Milan the thing chocolate daddy me dey up and sound it. Cock them dem again. Trigger. Kakopi kakopi. Kisiriza. Kakopi kakopi. Kisiriza. Omukwano gutiri kusiriza. Omukwano gutiri kusiriza. Kakopi kakopi. Kisiriza. Kakopi kakopi. Kisiriza. Omukwano gutiri kusiriza. Omukwano gutiri kusiriza. Wafumba katoke watwala kunjira mukaire yakalya yasense mukenda mukyala wefuna akagerekano akagerekano mukyala wefuna akagerekano fede dansa mukyala wefuna akagerekano akagerekano mukyala wefuna kali mu butonda bwaikere Twagala nnyo naye tonkyawa lwa kisada emigenzi mpita Mr. Lava Lava omukwano guteke ku balometa bwe gugaana gupime ku thermometer mpitampita kusinga tanalabika vitamini C musana gwa kumakya motoka yamaanyi evuga kapyata kibuno omu mwene nsoli bwomu kakopi kakopi kisiriza kakopi kakopi kisiriza omukwano gutiri kusiriza omukwano gutiri kusiriza kakopi kakopi kisiriza kakopi kakopi kisiriza omukwano gutiri kusiriza omukwano gutiri kusiriza njagala onjagale makulisensi gyal abakulaba bakutya kulwa obulungi bwolina kankutwale nkuse mu kalina ewaka yaba omukwano mungi gwe nina tokitya security nina dop panike tokubadangina paka bukaire buli kaire buli kaire twerere buli kaire buli kaire paka bukaire buli kaire buli kaire twerere buli kaire buli kaire tufuke bawere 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 abakazalibwa bawere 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 kwakidemdemige kakopi kakopi kisiriza kakopi kakopi kisiriza omukwano gutiri kusiriza siriza yaman Kabulaza. agamba atya Dr. Hussein there Niwe muganda wa AI oba? Ninze mwene Mashdemige from Kenya Pandea. By the way, Dr. Hussein oidoide kwe Kenya kuba abaana bakwetaaga ino bakuwagira ino e Kenya bakwetaaga ino E Kenya. watunda wakulosinga ni boda imagine Leka wena. nze mba Nairobi gyensinga okasiba bwe ndira mba malaba Kenya aye wobona nakutegeire nakuba kanumba omusaada ono nga kikambwe Abaana batakula abasoga bali bagita ku abasoga bangi bali eyo era bawagira Dr. Hussein bawagira obusoga so kyeninza okukoba muganda wange oide Watuseri mu Uganda. natuuse lunaku lwabaire lwakusatu Lwakusatu. oluweire olwo Okay. eh, Bayinga tukulese kuidda ku Premier League ndongo wa doctor. ekyandeese nakoba nti leka nveeyo e Kenya ndidde e Uganda ewaife ebusoga kwida promotinga ndongo yaife wawano ebusoga kakopi kakopi bw'oba ogiwuliire weena kiki ekiyida mu bwongo bwo Eh twidukise. sound it Ebisere byeira. yeah. Twakubanga kakopi kakopi musamberere biki biki. bakobere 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 twalinanga kasamberere kakopi kakopi atwedda twaba ni tampo tampo atwedda twaba no, no okwepena ni kadome Eh. mizano gyatambula kati, kati eno kisiiriza gye tuleese saawa zino enkisiriza eh. watyaime wagiwandiika natyaime nalowooza kuba busoga saawa dino negemye eri ku ntiiko Kituufu. buli wojja buli mwikoona buli wojja oyaganawo omusoga Omusoga, abalawo. kati natyaime nalowooza nti mashidemige lwaki topolomotinga lusoga olulimi olw'ewaka oba abaana baluwagiire lwakulosinga boda kati iwe lwaki tolukulosinza boda nalukubye paka luli mu kenya kati ndidye wano ndupulimayelenge wano e e uganda ewaife ebusoga eidinda kunairo esa nolina enemba emekaye saa dino nina enemba itaanu luno olukoze lwakutaanu ndina balage by Mash Demige nina olwembo olwende olwende olwindi balweta after money After money. nina kompadde nina n'olwoluswayiri balweta weka ndani wekandani eh, weka ndani wekandani kitegeeza tamunda eh, eh, tamunda kyona kyona ni wano tuli munda by the way eh, tituli kuluya eh, ni wekandani eh, ni weka ndani Tamunda. tamunda Oluswayiri nga ate lunumira. dada n'ekyo Oluswayiri nga ate lunumira. oluswayiri lwo luli lutyo luli straight forward tamunda Ate weka olwo ndani ku video. Olwemba luno sawa dino wetwogerera luli ku video lyrics, era nga twalirizingize video lyrics like Neno. 15 minutes. By the way, mbadde simanyi ngeri wano neno twagiririzinze 15 minutes hours ago. So banange, mbakunga mwena mwena Abasoga, abeidinda, abekamuli, abeganga wenzalibwa wale. Ozaalwa eganga? Eh, bulubandi nandekula, bulubandi nandekula. Butuka abaana. Babi baba babi, kyenenza okukoba, tobegezaamu ngoidye na ibiri wesiba imeka. 3. Kubanga bakambwemu. Olwemba luno ndiruwulira nga teruli na producer mulala. Olwemba luno lulimu emikono egiswika mu ba producer ab'amaanyi bempuliremu. Mpuliremu producer gwe beeta Abali Skills. Nkuba nkawulire. Eh, aha. Aba ne skill gwe bawaana. Aha, era yewaana ni mu ndongo omuwulira. Era kyentegeere mu byona byona, dokita, oli wa ndongo, omusayi gwo gwona gwona guflowinga ndongo. Bw'obona owulire engineering, mastering oyo Urban Skill nga yagimastarinze, yagityamamu, ate nga producer Drigo neyagikoze. Oyo ali Aba Kenya. Kenya pande. Oyo Kenya. omundi ali Kenya. Bw'oba omwenda baba ide otukyalire. Aye nga Kutusabye ate busabe. Musoga. Musaada mudaama, aye nga mubino.